Предлагаем вашему вниманию проповедь Сулеймана-хаджи Тагибекова на лезгинском языке. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьуьрметлу мусурман стхаяр ва вахар. Пайгъамбардин патав, عليه الصلاة والسلام, атана са бадави, чуьлдин араб, ва хабар кьуна Пайгъамбардивай къияматдин югъ мус жеда лагьана. Пайгъамбарди адавай хабар кьазва: вуна вуч гьазурвал акуна а къияматдин йикъаз? И арабди лагьана хьи, зун, лагьана, мусурман я, жуван ферзер кьиле тухузва, амма захъ тариф ийиз жедай хьтин зурба ахьтин чӀехи ибадатар авач. За жуван капӀар-тӀяатар ийизва. Амма хьи заз виридалайни гзаф Мугьаммад пайгъамбар, عليه الصلاة والسلام, кӀанда. Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, адаз ихьтин жаваб гана: ваз и дуьньяда вуж пара кӀан хьанатӀа, адахъ галаз вун къияматдин юкъузни жеда. Ингье Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, чаз гьихьтин жаваб гузватӀа аку. Эгер чахъ рикӀин сидкьидай муьгьуьббат Пайгъамбардив хьайитӀа, إن شاء الله, чун умудлу я, къияматдин юкъуз чун Мугьаммад пайгъамбардин, عليه الصلاة والسلام, умматдихъ галаз жеда ва адан шафаатдик акатда. Куьне фикир це, суд-дувандал инсанар къарагъарда. Вири и дуьньядал хьайи кьван, алай, исятда алай вахтунда ва хъжедай кьван инсанар. Гьар жуьредин инсанар хьанва, кесибарни хьанва, пачагьарни хьанва, залумарни хьанва, михьи пайгъамбарар, хъсан инсанарни хьанва, угъриярни хьанва, дугъриярни хьанва. Къияматдин юкъузни абур десте-десте лугьуда, угъриярни угърийрихъ галаз, хъсан инсанар хъсан инсанрихъ галаз, мусурман уммат мусурман умматдихъ галаз вичин пайгъамбар кӀвенкӀве аваз, ва гьар умматар чпин пайгъамбарар кӀвенкӀве аваз жеда. Ва гьа юкъуз куьне фикир це, хъсан инсанрихъ галаз чун хьайитӀа, Пайгъамбар, عليه الصلاة والسلام, Пайгъамбардин халисан варисар, алимар, мусурман умматдихъ галаз чун хьайитӀа, гьабуру кткана гьар са мусурмандиз, إن شاء الله, Аллагьдин патай мергьяметлувал кьисмет жедачни бес. Ва аквазвайвал ине и гьадисра, Аллагь Тааладин келимайра, аятра Аллагь Таалади гьа регьимар инсан мусурманриз гьазурнава. Са кас кӀан хьун патал чна гьелбетда адакай чирвилер къачун лазим я. Тийижир са инсан чаз гьикӀ кӀан жеда кьван, чаз ам чидач, ва адакай тӀун чаз хабарни авач, ам вуч тир кас тиртӀа. Гьикьван чаз са инсан гзаф чир жез хьайитӀа, адан лайихвилер, ам гьихьтин хъсан кас тиртӀа, гьа муьгьуьббат чи кӀеви жеда. Гьавиляй дин исламдин къене важиблу кар яз къалурнава Мугьаммад пайгъамбардин уьмуьр, тарих, адан хизан, адан тухум вири чир авун. Гьар са мусурман патал, ам араб яз хьайитӀани, араб тушиз хьайитӀани, Арабистанда яшамиш жезвай ва я маса уьлкведа яшамиш жезвай кас патал, жуваз ва жуван веледриз пайгъамбардин тарихдикай, пайгъамбардин уьмуьрдикай чир авун важиблу я. Гьадан бубаяр вужар тиртӀа. Пайгъамбардин, عليه الصلاة والسلام, буба, дах Абдуллагь лугьудай кас, адан бубадин тӀвар тир Абдулмуталиб, адан бубадин тӀвар тир Гьашим ва адан чӀехи бубадин тӀвар тир Абдулманаф. Ингье чаз жуван бубайрин хьиз чи Мугьаммад пайгъамбардин кьуд бубайрин тӀварар чир хьун лазим я. Мугьаммад пайгъамбардин бубаяр Абдуллагь, Абдулмуталиб, Гьашим ва Абдулманаф. Тарихдин ктабра, пайгъамбардин уьмуьрдикай кхьизвай ктабра чи Мугьаммад пайгъамбардин ата-бубайрин тӀварар малум язва: Къусаю, Килаб, Муррат, Кааб ва икӀ мад, Аднан лугьудай ата-бубадал къведалди ва адалай кьулухъ малум язва Исмаил пайгъамбардин тухумдай тир чӀал чи Мугьаммад пайгъамбар, صلى الله عليه وسلم. Ва Исмаил пайгъамбар квез малум тирвал Ибрагьим лугьудай пайгъамбардин гада тир. Ва Ибрагьим пайгъамбар, عليه الصلاة والسلام, ам Адам пайгъамбардин несилрикай тир. Ингье чаз чир жезва Мугьаммад пайгъамбардин, عليه الصلاة والسلام, диде патани буба патай пайгъамбаррин тухум язва Ибрагьим, Исмаил ва гьакӀ атанва чи Мугьаммад пайгъамбардин асул несил. Ва чаз чир хьана кӀанзава Мугьаммад пайгъамбардилай артух лайихлу гьахьтин махлукьат Аллагьди яратмишнач я дуьньяда, я ахиратда, я цавара, я чилера, инсанрин арада, жинеррин арада, малаикрин арада кьуртӀани, пайгъамбар Мугьаммад пайгъамбардилай артух махлукьат авач. Винел патан акунрин жигьетдай, гьам руьгьдин жигьетдай, гьам хесетрин жигьетдай, вири патарихъай Пайгъамбар, عليه الصلاة والسلام, камаллу, тамам кас язва. Ва адахъ аламатар, муъжизатар хьана. Аллагь Таалади вири пайгъамбарриз хьиз, чи Мугьаммад пайгъамбардизни зурба тир ахьтин аламатар ганва, маса инсанрилай алакь тийидай, тежедай кӀвалахар, тажуб жедай крар, абуруз лугьузва муъжизат, معجزات النبي. Ва пайгъамбардихъ абур виридалайни артух хьана. Абурукай Къуръандани кхьенва, гьадисрани малум я, тарихдин ктабрани кхьенва. Вири тӀабиатди чи Мугьаммад пайгъамбардин пайгъамбарвал тестикь авурди я, субут авурди я. Инсанриз ванни хьана, акунни авуна гьа муъжизатар, амма инанмиш хьайибур хьана, диндал атана, ва кафирар, инанмиш тахьайбурни хьана. Месела, Мекка эгьлияр патал пайгъамбарди цававай варз кьве пад авуна Аллагьдин ишарадалди. Аллагьдин къудрат язва. Ва сад-садахъ галкӀур хъувуна гьа варз. Имни гьадан муъжизатрикай сад язва. Ва Мугьаммад пайгъамбардин уммат, яни чун мусурманар, гьисаб акьуртӀа, виридалайни чӀехи уммат жеда, иншааллагь. Ва пайгъамбар, عليه الصلاة والسلام, са кӀусни дамах тушиз, са кӀусни тариф тушиз, пайгъамбар Адаман несилрик агъа язва, чӀехи кас язва. Пайдах гъиле кьуна кӀвенкӀвечи вилик квай кас гьикӀ жеда, гьа гьахьтин кас язва Адаман несилар патал Мугьаммад пайгъамбар. Арабистанда машгьур тир Къасидатул Бурда, а шиирдалди кхьенвай гьахьтин чӀал пайгъамбардин тариф ийизвай. Гьана кхьенвайвал: فإن فضل رسول الله ليس له حد فيعرب عنه ناطق بفم лугьудай гафар кхьенва. Яни пайгъамбардин тариф ийиз жеда, лайихвилер лугьуз жеда, гьахьтин чӀал чида, гьахьтин кас гьеле хьанач лугьуда. Ва пайгъамбардин тухум тир а Къурайш тайфани ам арабрин миллетдикай язва, ва чаз гьелбетда гьабурни кӀан хьун лазим я, ва санлай къачуртӀа араб миллетни чаз кӀан хьун лазим я. Вучиз лагьайтӀа пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, лугьузва: квез арабар кӀан хьухь лугьузва пуд кар себеб яз. Сад лагьайди, зун арабрикай тир. Кьвед лагьайди, Къуръан араб чӀалал кхьенва, пуд лагьайдини, женнет эгьлийрин чӀал араб чӀал жеда. Ва къурайшар лагьайтӀа кӀан хьун имандин лишан язва. Ва низ абурукай хъел аватӀа, низ абур такӀан ятӀа, ам имансузвилин, куфурдин лишан язва. Арабар кӀанзавай инсандиз зунни кӀанда лагьанва. Ва арабрикай хъел авайдаз, арабар такӀанзавай инсандиз зунни такӀан я. Килиг, пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, гьикӀ лугьузватӀа. Лугьузва хьи, пайгъамбар, عليه الصلاة والسلام, ханвайди я Рабиуль-аввалдин вацра, 12 лагьай йифиз, ислен югъ тир гьафтедин. Амуль-фил лугьуз, филдин йис лагьана тӀвар гана гьадаз арабри, гьа йисуз ханвайди я. Адаз филдин йис вучиз лагьана тӀвар ганва? А йисуз атанвалда Гьабашистанда залум пачагь, чӀехи кьушун гваз, Абрагьа лугьудай пачагь. А кьушунди кӀвенкӀве чӀехи гьахьтин къизгъин филер авалда. А филерин кӀвачери кӀурук акатайди абуру гукӀварни ийида, кӀур гуда, саки абурун вилик акъваз жедай гьахьтин кьушун авачир. Адан къаст вуч тир лагьайла, атана Меккада авай Байтуллагь Кябе чукӀурна, вири арабар аниз ва вичин уьлкведихъ элкъуьрун, гьадан ният-фикир гьахьтин тир а залум пачагьдин. Атаналда ам арабрин чуьллериз гьахьай вахтунда хура акъвазиз жедай гьахьтин кьушун арабрихъ авачир лугьуда. Амма хьи са тайфа экъечӀналда, гьахьтин кьегьал инсанар тир абур, абуру лагьана хьи, тарихда лагьана, тӀвар акъат тавуй лагьана, арабриз кичӀе хьана экъечӀнач лагьана са арабни. Вири телеф хьайитӀани чун лагьана гьадахъ галаз дяведиз экъечӀда лагьана. Ва гьабур вири экъечӀна, гзафбур абурукай телефни хьана. Идалай кьулухъ атана Меккедив агакьайла Абрагьа, чи пайгъамбардин буба, чӀехи буба АбдулмутӀалиба лагьана вири а Меккедин агьалияр дагълара чуьнуьх хьаналда. Вучиз лагьайтӀа абуруз лагьана хьи, и Байтуллагьдин, Кябедин сагьиб Аллагь Таала я, ва Аллагь Таалади вичи гьа вичин пак чка хуьда лагьана. Кьушун ракъурай вахтунда атаналда цавай къушар, абабил тӀвар алайбур, ва гьар садан кикера гьа нуькӀверин ккӀалар къванер авалда, гьа къванер тагуриз вегьез гьа кьушундал вири-вири алукӀай гьар са аскер рекьиз хьаналда ва вири гьадан кьушун гьакӀ терг хьана. Ихьтин зурба аламат акуналда вири араб тайфайриз, вири араб халкьариз ва идалай кьулухъ чи Мугьаммад пайгъамбардин тухумдин тӀвар виниз акъатна, АбдулмутӀалибан тариф виниз акъатна, Къурайш тухумдин тӀвар виниз акъатна ва Байтуллагь Кябедин тӀвар Арабистанда мадни пак чка яз гьакӀ тӀвар акъатна. Ва Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام гьеле дидедин руфуна амаз адан буба Абдуллагь рагьметдиз феналда. Ва ам вичин чӀехи буба АбдулмутӀалибан къаюмвилик акатна. АбдулмутӀалиб рагьметдиз фейила, чӀехи буба Пайгъамбардин аял яз 8 йис тир. Ва ам ими Абу ТӀалиба хвена гьадан къаюмвилик хьана. Диде рагьметдиз фейила, дидедин тӀвар тир чи Пайгъамбардин Амина, Аминат бну Вагьб, Вагьбан руш Аминат. Ва гьам рагьметдиз фейила чи Пайгъамбардин 6 йис тир. Саки 6 йис хьанвай хьтин аял. Куьне фикир це, вири патарихъай Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام етим хьана. ГьакӀ ятӀани, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام тербиядал гьалтайла, хесетрал гьалтайла, вичин вири патарихъай Аллагь Таалади адаз зурба тербия гана. Адан ахлакь, ацукьун, къарагъун, рахадай жуьре, гьуьрмет-хатур ада ийизвай, вири патарихъай гьуьрмет къазанмишна Мекка эгьлийрин арада. Ва адан тӀвар акъатна Амин лугьудай тир. Амин, яни вири патарихъай ихтибар гъиз жеда, саламат, са вахтундани таб тийида, аманат хуьдай кас тир. Ва Пайгъамбардин, عليه الصلاة والسلام, некӀедин диде, гьадаз нек гана хвейи дишегьлидин тӀвар, Гьавазин лугьудай тухумдай тир Гьалима лугьудай дишегьли я. Пайгъамбардиз, عليه الصلاة والسلام, малум тирвал, гъвечӀи чӀавалай пайгъамбарвилин везифа тухванвай туш ада, 40 йис тамам хьайила, ахпа атанвайди Жабраил малаик, عليه السلام, Аллагьдин патай, ва ада Къуръандин келимаяр агакьариз хьана. Гьа вахтунда Пайгъамбардин 40 йис тир. Идалай кьулухъ Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, Меккедин эгьлийрин арада 13 йисан къене диндин кӀвалах тухвана, таблигъат тухвана, диндал гъиз инсанар. Эвел Меккеда хьана 13 йисуз, ахпа Мединадиз куьч хьана, гьанани 10 йисуз диндин таблигъат тухвана. Адалай кьулухъ вири Арабистандин уьлквейриз дин исламдикай хабар хьана ва абур дин исламдал къвез хьана. Мусурманрин кьадар югъ-йикъандавай артух хьана. ГьакӀ вири дуьньядиз исламдин нур чкӀана. Пайгъамбардин уьмуьр 63 йис хьана. Ва Гьакима ва имам Агьмада агакьарзава ихтилатдин къене лугьузвайвал, Пайгъамбар, عليه الصلاة والسلام, дидедиз хьанвайди ислен юкъуз, Меккедай Мединадиз гьижра авунвайди, куьч хьанвайди ислен юкъуз, Мединадив агакьай югъни ислен югъ тир, ва рагьметдиз фейи югъни ислен югъ я, ва мусурман тарих, исламиятдин тарихни ислен йикъалай кьил къачузва, башламишзава. Хизанрикай лагьайтӀа, Пайгъамбар, عليه الصلاة والسلام, 25 йис тирла, 40 йис хьанвай дишегьлидал, Хадижадал эвленмиш хьана. Амни вичин хенде дишегьли яз, итим адан рагьметдиз фенвай тир са дяведа, вичин намус хвенвай гьахьтин намуслу дишегьли яз машгьур хьанвай дишегьли тир. Пайгъамбар, عليه الصلاة والسلام, адал эвленмиш хьана ва абуруз ругуд аял хьана. ЧӀехи аял абурун гада тир, Къасим тӀвар алай. Идалай кьулухъ Зайнаб лугьудай руш хьана, идалай кьулухъ ТӀагьир лугьудай гада хьана, араб чӀалай таржума авурла михьид лагьай чӀал я. И вахтунда Пайгъамбардиз вагью, Аллагьдин патай чирвал къвез хьана, пайгъамбарвилин таж атана. Гьавиляй адаз ТӀагьир лугьудай тӀвар ганва. Идалай кьулухъ рушар хьана: Умму Кулсум, ФатӀимат ва Рукъият лугьудай рушар. Ингье кьуд рушни кьве гада Пайгъамбардиз, عليه الصلاة والسلام, Хадижа лугьудай дишегьлидикай хьана. Ахпа ам рагьметдиз фейила, Пайгъамбар маса паб къахчурла вичиз, адалай адаз Ибрагьим тӀвар алай гада хьана. Ва инал лугьун лазим я, Пайгъамбардин, عليه الصلاة والسلام, аялар вири фад рагьметдиз фенвайди. Тек са ФатӀимат лугьудай руш квачиз, амай аялар Пайгъамбардилай вилик рагьметдиз фейиди. Пайгъамбарди вичи, عليه الصلاة والسلام, вичин веледар кучукнавайди. Иллаки гадаяр аял чӀавуз, яни эвленмишдай яшдив гьеле агакь тавунмаз, вири гъвечӀизмаз рагьметдиз фенвайди. Им буба патал чӀехи, Аллагьдин патай гьахьтин дерт язва, имтигьан язва, амма адахъ зурба эгьемиятни авазва, гьахьтин мана-метлеб авай кӀвалах язва гьам. Пайгъамбардин, عليه الصلاة والسلام, руш ФатӀимат Али асгьабдиз гъуьлуьз фена ва адаз машгьур тир исламдин тарихдин къене Гьасан ва Гьусейн лугьудай гадаяр хьана, абурулай чи Мугьаммад пайгъамбардин турунар, невеяр давам жезвайди. Адалай кьулухъ Пайгъамбардин, عليه الصلاة والسلام, невеяр вири дуьньядиз чкӀана ва исятда исламдин алимри лугьузвайвал, зурба алимар, виликдай хьайи, исятда авай ва идалай кьулухъни хъжедай абур вири Пайгъамбардин, عليه الصلاة والسلام, турунар я, яни гьадан невеяр, гьадан асул несилар язва. Пайгъамбар, عليه الصلاة والسلام, гзаф регъуь кас тир. Са вахтундани маса инсандин чиниз кьил хкажна килигдачир. Вичин парталар, кӀвачин къапар вири хъийиз жеда лугьудай Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, кӀвалин кӀвалахарни ийида. Гзаф гьаялу инсан тир. Пайгъамбардиз ни эвер гайтӀани, гьа эвердиз гьай лугьудай жаваб гуда, къведа. Ва кьабулдалда гьадия, са савкьват, гьатта куьлуь савкьват яз хьайитӀани, Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, элкъуьрдачир, маса а паталай касдин гуьгьуьл хун тавун патал. Ва Пайгъамбардихъ кӀвалин кӀвалахар ийизвай лукӀар, фялеяр, гьахьтин инсанар кьадалда, амма са вахтундани я тӀуьнин жигьетдай, я алукӀунин жигьетдай Пайгъамбарди абурулай вич вине кьадачир. Гьа гьабурухъ галаз, гьабуру вуч незватӀа, вичини незва, са кӀусни тафават тун тавуна. Са вахтундани кесиб инсан гьадан кесибвилиз килигна агъузардачир, пачагь гьадан девлетриз килигна вине кьадачир. Са касдизни, я дишегьлидиз, я кӀвалахзавай фяледиз лянет ийидачир, пис гаф лугьудачир ада. Эгер са чӀуру кӀвалах акуртӀа, Аллагьди гьарам авунвай, къадагъа эцигнавай кӀвалах акуртӀа, Пайгъамбар кисдачир лугьуда: им чӀуру я, им ийимир, икӀ дуьз туш лагьана. Атаналда кафирар мусурманрихъ галаз дяве тухуз, мусурманар рекьиз кӀанз, гьатта Пайгъамбар вич рекьиз кӀанз. Гьа вахтунда, гъазават фидай вахтунда мусурманар атаналда Пайгъамбардиз ая лагьана гьабуруз беддуа, лянет ракъура абурал, Аллагьди абур вири терг авун патал. Пайгъамбарди ихьтин жаваб гана: Зун ракъурнавайди рагьмат яз, мергьямет яз ракъурнавайди я, амма лянет авун патал ваъ. Ва Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, гьар са гьалтай инсандиз салам вичи сифте гудай тир. Я ацукьдачир, я къарагъдачир, я са гьерекат ийидачир, Аллагьдин тӀвар мецел тагъана. Ва эгер Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, капӀ ийидай вахтунда са кас атана къвалав ацукьайтӀа, адаз чир жедалда гьадахъ са игьтияж авайди. Ва ада вичин капӀ фадамаз куьтягьарна, гьадан дердидикай хабар кьада, ألك حاجة, вахъ вуч игьтияж ава лагьана хабар кьада. Ва гьадан дерди гьял авурдалай кьулухъ Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, вичин капӀар-тӀеатар давамарда лугьуда. Ва ни эверайтӀани вичин асгьабрикай, диндин асгьабрикай ва гьакӀни агьалийрикай са касди эверайтӀа, Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, гьамиша гьазур яз, لبيك, зун ви къуллугъда ава, зун гьазур я башуьсте лугьуз, гьакӀ Пайгъамбар, عليه الصلاة والسلام, акъваздай тир. Гьуьрметлу мусурманар, Мугьаммад пайгъамбардин, عليه الصلاة والسلام, вилик гьамиша буржлу яз кьун лазим я. Вучиз лагьайтӀа ада чаз куьтягь тежедай дин исламдин илимар чирна, зурба тир чаз хийир авай, идалай кьулухъни чи несилриз хийир авай менфят хкуз жедай гьахьтин тавсияяр гана. Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, къияматдин юкъузни мусурман умматдиз шафаат гуда. Ва Пайгъамбар дуьньядиз атай адан аламатрикай сад тир дидедиз хьайи чагъа аял яз, сифте адан келимаяр тир: أمتي، أمتي, зи уммат патал, яни мусурманар патал. Уьмуьрдин къенени гьамиша хажалат чӀугвадай мусурманар патал, чан гузвай чкадал эхиримжи нефесдал адан гафар тир: أمتي. Вичелай кьулухъ мусурманрин кьадар-кьисмет гьикӀ жедатӀа, абурун кьилел вуч къведатӀа, гьа мусурманрин язух чӀугваз Пайгъамбарди гьакӀ хажалат ийида. Ихьтин Пайгъамбар, عليه الصلاة والسلام, жагъай чаз, гьелбетда, ам виридалайни играми, виридалайни истеклу хьана кӀанда. Ва икӀ тахьайтӀа, мусурман касдин иманни мягькемди жедач, иманни камил жедач, вири акьалтӀай тамамди жедач. Гьелбетда, чна эдебар хуьналди Пайгъамбардин вилик гвалай чи везифаяр, эдебар кьиле тухун лазим язва. Сад лагьайди, чна Мугьаммад пайгъамбардин, عليه الصلاة والسلام, тӀвар кьадайла сяйдивди, гьуьрметдивди кьун лазим я, гьадал хийир-дуьа кӀелиз. Гьар сеферда Пайгъамбардин тӀвар кьурла, ва я гьадан тӀвар кхьидайла, ва я чаз ван атайла са маса касди лугьуз, чна гьадал хийир-дуьа, салаватар, саламар ракъурун лазим я. Пайгъамбардин тӀвар Мугьаммад лагьана гьакӀ кьилди лугьун эдеблувал туш. Эдеблу кӀвалах язва чна эгер Мугьаммад пайгъамбар, عليه الصلاة والسلام, лагьайтӀа, رسول الله лагьайтӀа, سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم, гьакӀ лагьайтӀа эдеблу кӀвалах язва. Пайгъамбардин вилик чи эдебрикай язва гьам, жуваз ва жуван веледриз Пайгъамбардин уьмуьр чир авун, гьадан хизан гьихьтин тиртӀа, адан аялрикай, адан уьмуьрдикай, гьадан муъжизатар гьихьтинбур тиртӀа, ахлакь, хесетар гьихьтинбур тиртӀа, гьадан асгьабрикай, адан вилик хьайи несилрикай, адалай кьулухъ къвезвай несилрикай чирвилер къачун. Вучиз лагьайтӀа Пайгъамбар, عليه الصلاة والسلام, атанвайди инсанрин хесетар хъсанарун патал. Ва хесетрин жигьетдай Пайгъамбар, عليه الصلاة والسلام, виридалайни артуханди тир. Пайгъамбардал салават кӀелай касдиз вичизни адакай хийир авазва. Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, вичин гьадисдин къене: Къияматдин юкъуз, лугьуда, заз мукьва жедай кас ам жеда, ни мукьвал-мукьвал гзаф Пайгъамбардал, عليه الصلاة والسلام, салаватар кӀелнатӀа. Хийирдикай лагьайтӀа, мусурмандиз вичиз гьа салаватрикай, саламрикай жезва. Лугьузва хьи, ни са сеферда салават Пайгъамбардал кӀелайтӀа, Аллагь Таалади гьадан 10 гунагьдилай гъил къачузва, 10 сеферда адан дережа виниз акъудзава ва Аллагь Таалади гьадаз 10 сеферда вахкузва салаватар. Ва Аллагь Тааладин буйругъ я чна кьилиз акъудзавайди. Вучиз лагьайтӀа Аллагь Таалади Къуръандин къенени кхьенва: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صدق الله العظيم. Лугьузва, Аллагь Таалади ва адан малаикри Пайгъамбардал салават кӀелзава. Куьнени, эй иман гъанвай инсанар, Пайгъамбардал салават гъваш. Ва ни йикъа 100 сеферда Пайгъамбардал салават кӀел авуртӀа, Аллагь Таалади а инсан къияматдин юкъуз жегьеннемдин азабдикай, жегьеннемдин цӀукай къутармишда ва кьве чин алаз хьуникай, мунафикьвиликай хуьда лагьанва. Ва къияматдин юкъуз къарагъардай вахтунда инсанар вири шагьидрин арада, яни дин ислам патал Аллагьдин рекье чан ганвай инсанрихъ галаз къарагъарда. Мадни Аллагь Таалади пак тир Къуръандин къене лугьузва хьи: بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. صدق الله العظيم. Пайгъамбардиз Аллагь Таалади лугьузва, вуна лагь лугьузва инсанриз: эгер квез Аллагь кӀанзаватӀа, куьн чӀалаз килиг, заз табий хьухь, гьа вахтунда Аллагьдизни куьн кӀан жеда ва куь гунагьрилай ада гъил къачуда. Ва мадни чаз Пайгъамбарди тунвай чирвилер гьихьтинбур я лагьана хабар кьуртӀа, Аллагь Таалади вичи лугьузва пак тир Къуръандин къене: بسم الله الرحمن الرحيم. وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. صدق الله العظيم. Пайгъамбарди лугьуда, са вахтундани са ихтилатни вичиз кӀан хьана ина-ана лагьанвай ихтилатар туш абур, гьар са ихтилат Пайгъамбардиз Аллагьдин патай вагьй, чирвал яз атанвайди, Аллагьди ганвай чирвилел. Чун гьамишанда Пайгъамбардин вилик уьзуькъарай, буржлу я. Пайгъамбарди чаз вичин илим, чирвал туна, амма чавай адан шариат, дин ислам дуьздаказ кьиле тухуз жезвач. Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, чаз тунвай капӀ-тӀеат, ам инсандин зурба тир ибадат язва. Сивер хуьнар, маса ибадатар, эгер инсанди гьабур вахт-вахтунда кьиле тухуз хьайитӀа, адаз куьтягь тежедай гьадан сувабарни жеда, куьтягь тежедай хийирарни жеда, амма гьабурни чавай мусурманривай дуьзвилелди кьиле тухуз жезвач. Ва Пайгъамбардиз, عليه الصلاة والسلام, сяй къалурун, гьуьрмет къалурун, гьамишанда хийир-дуьа кӀел авун, им мусурмандин везифайрикай язва, амма чавай гьа кӀвалахарни мягькемвилелди дуьз кьиле тухуз жезвач. Пайгъамбар, عليه الصلاة والسلام, вири махлукьатрин арада виниз кас язва. Ва лугьузва хьи Аллагь Таалади: вун тахьанайтӀа, Пайгъамбар, عليه الصلاة والسلام, за ибур са затӀни яратмишдачир, халкь ийидачир. Килиг, чахъ вуч аватӀа, ва вири инсаният, ва вири тӀабиат, вири алемар Аллагь Таалади Мугьаммад пайгъамбардин, عليه الصلاة والسلام, гьуьрметдай яратмишнавайди. Гьавиляй чун гьамиша уьзуькъарай, буржлу я ва Пайгъамбардиз хийир-дуьа кӀел авун Аллагь Таалади чи хиве тунвай везифа язва, буржи язва. Ийиз хьайитӀа, чна Аллагьдин буйругъ кьилиз акъудзава ва Пайгъамбардин вилик чи везифа кьиле тухузва. Къуй Аллагьди гьар са мусурмандиз кӀеви иман, хъсан ксарив рикӀе муьгьуьббат, Пайгъамбардив, عليه الصلاة والسلام, ва адан халисан несилар тир, адан варисар тир, гьадалай ирс къачунвай инсанар, алимар, устадар, шейхер, гьахьтин инсанрихъ чи рикӀера муьгьуьббат хьурай ва чун абурун хийир-дуьадикай са вахтундани хкат тавурай. Гьабурун дуьз рекьел хьурай чун, إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.